Mejuah-juah man kerina kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita alu dem keriahen ukur i bas mempersiapkan diri untuk menyongsong perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina, dengan semangat yang Tuhan berikan kepada kita, tentu sibereken semangat yang baik itu untuk menerima kebenaran firman Tuhan, uga kita maka banci nggeluh ka i bas kebenaran Tuhan e, enda menjadi sada perayakenta kerina. Kekelengen kami kerina, sebagai manusia, kita tahu tentang keterbatasenta. E makana ula kita lupa tetap mindo gegeh man Tuhan, gelah arah gegeh Tuhan sialoken kita, dat kita nanamna kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. E maka i bas kiniteken man Tuhan ersada kita i bas pertotonta. Perkuah atendu Tuhan nelamatken kami. Keleng atendu Tuhan tetap ngajari kami. I bas Kam nginget kami sebagai tinepaNdu, iberekenNdu kesempaten man kami guna banci ngorati kataNdu, tambah kepentaren kami i bas kami nggeluh i bas kebenaren Tuhan. Benaken kami me enda erbelas erpalasken renungen kami, pimpin kami salu Kesah Si Badia. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina, si oge Kata Dibata, erpalasken kitab 1 Timotius pasal 6 ayat 6 seh ku bas ayat 10. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Tuhu agama erbahanca kalak bayak. Adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Enda me Kata Dibata si enggo ogeken kami. Jadi arah Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Lit enda tema si ibereken man banta erpalasken kata enda, e me kam, cukup erkiteken kai si lit. Salam mejuah-juah, damai sejahtera i bas Tuhan. Bereken semangat yang baru kepada setiap orang yang setia kepada-Nya. Ibereken Tuhan denga man banta sada pengajaren erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta enda. Tentu diingatkan kita gelah kita ula kebablasan i bas makeken perukuren ras si lit i bas kita, sebab si man tangkelen ras si man ayaken labo terjeng doni enda. Hidup kita di dunia adalah hanya persinggahan. Jadi ula kita menguras waktu dan membuang tenaga dan pikiran kita. Kita habiskan hidup kita hanya untuk memikirkan dunia. Tapi ibabai kita gelah netralisasi kehidupan yang terjadi dalam karakter dan sikap hidup yang boleh kita praktekkan i bas kegeluhenta menjadi semakin yang baik boleh kita lakukan. Bagem sura-sura Dibata ningetken kita. E maka i bas kita ngerana erpalasken tema ndai cukup erkiteken kai si lit bas kita. Adi ngerana kita kerna cukup, ini sangat relatif sifatnya. Lit deba, kadena pe enggo melala, rumahna enggo telu, lit kalak si erdaya rumah, merhat denga kang ia nukursa. Adi sungkun man bana, man kadendu kin e, enggo sekel kap buena erta bendandu ninta, pasti jawabna investasi. Enda kerinana erguna nge untuk masa depan. Gundari murah, 10 tahun ke depan enda enggo melonjak hargana ras si debanna. Jadi kekelengen kami, guna ia berekspektasi untuk mencapai apa yang dia inginkan dengan daya dan upaya kai pe iperjuangkenna. Perpulungen jabu-jabu mari ningen i tempa-tempa rugi kelakakna waktu e karena bekerja dan bekerja terus mengumpulkan duit gelah banci seh sura-surana e. Ternyata tuhu kata pepatah, hidup di dunia ini adi erta jadi patokenta nggeluh, hidupta akan seperti orang yang meminum air laut. Semakin diminum semakin haus, sebab masin me bage ia. Kerah kalah-kalah e, adi la kin minum rusur. Jadi muas-muasen nina. Jadi i bas si enda me tentuna ibabai kita gelahna hal enda ipersingeti kita kerina gelah pentar atau bijaksana kita i bas makeken kai si lit i bas kita. Mampukah kita menunjukkan sikap keugaharian, rikutken kai si lit bas kita menjadi satu kebahagiaan bagi kita? Enda me kata enda ibabai kita kerina, gelah ula kita bene iban doni enda, tapi di dalam dunia pun kita tinggal, Tuhan mau menenangkan hati kita dengan poin-poin penting yang menjadi bahan PJJ-nta enda. E maka sinen lebe kekelengen kami. Sada hal si iangkatken erpalasken kata enda, e me kap, reh pe kita ku doni enda, labo sibaba kai pe. Lawes pe kita nadingken doni enda, labo kai pe banci sibaba. Bicara babandu pe enda uisndu kai si mejile kerina la lit ertina adi kita enggo nadingken doni enda. Enda iangkatken i bas ayat 6 seh 7. Kata enda tentuna lit tujun Paulus ipeseh ibekali Timotius. Lako banci ngembari perukuren kalak Epesus i bas paksa enda. Erkiteken i bas Epesus si menjadi pelayanen nandangi Timotius, e me kap, dia berhadapan dengan orang-orang yang hidupnya dihabiskan setiap hari dengan kemewahan duniawi. Jadi tentu bekal enda ibereken Paulus man Timotius, gelah Timotius banci mbereken tambar arah pendidikan rohani man perpulungen e. E maka reh ras lawes ku doni enda, intinya tidak ada apapun yang kita bawa. Kerina enda ituriken Paulus gelah jemaat Epesus si ilayani Timotius, mereka diingatkan agar mereka tidak jatuh ke dalam hal-hal yang tidak diinginkan, agar jemaat yang ada di Epesus ibabai kegeluhenna memiliki satu keadaan yang diubahkan. Dari kehidupan yang tidak nyaman, perayaken geluh bas doni enda terjeng harta doni ngenca, dibawa keluar dari sikap hidup yang demikian untuk dijadikan satu kehidupan yang baru di dalam Tuhan, mencukupkan apa yang kita miliki. E maka poin si peduaken erpalasken kata enda, e maka pen kai harus ilakoken gelah kita banci enda bersyukur ataupun cukup siakap erkiteken kai si lit bas kita. Salah sadana i bas ayat 8 diangkatkan di sini adalah, syukurilah apa yang kita miliki. Orang yang bersyukur itu mampu menikmati kehidupan yang diberikan Tuhan. Kalak si bersyukur i bas kegeluhenna tentu tetap bisa menikmati terhadap apa yang dia miliki. Sangat disayangken adina kai pe lit bas kita tapi la ternikmati kita. Ntah pe rusur ikataken, memiliki tapi tidak menikmati, atau tidak memiliki tapi bisa menikmati kehidupan. Artina, kata enda mbabai kita, kadeta pe lit tapi la ternikmati kita nggeluh. Kita enda tunduh pe la tenang, man pe lanai bo kai pe banci pan. Idahndu labo ternikmati kai si lit bas kita. Tapi tidak memiliki bisa menikmati nina, artina dibandingken ras kalak si bas ia kai pe melala, sementara i bas sada sisi ia hanya cukup-cukup makan, tapi dung mane ntabeh pertunduhna. Medak ka pagi-pagi e, perayakenna kai, cukupken Tuhan pe enda, banci kai pan kami, enda enggo bersyukur nina. Artina, kalak si la lit bas ia harta doni, tapi lit kebayaken si lit i bas ia, e me kap kiniteken. Jadi arah kata enda, ayat 8, yang paling utama kita tanamkan dan ubah cara kita berpikir, mindset kita berpikir, paradigmata hidup di dunia ini adalah kalau kita mampu mensyukuri terhadap apa yang kita miliki. E erbahanca salah sada kunci hidup tenang. E maka tole ikataken jenda ayat 9 sampai 10. I jenda ibabai kita yang paling utama untuk mendapatkan satu hal yang bisa kita rasakan di dalam hidup kita, si erbahanca cukup kai si lit bas kita e erpalasken tema, kalau kita bisa menguasai diri. Adi la terkuasaita dirita kekelengen kami bahaya. Ibaratken mobil, blong rem. E banci bahaya kerina si lit bas mobil e. Hidup kita juga perlu penguasaan diri. Adi sioge Galatia 5 ayat 23, salah sada poin penting nggeluh i bas pemabai Kesah Si Badia e me kap penguasaan diri. Galatia 5 ayat 23 enda mbabai kita, adi lit kin Kesah Si Badia ringan i bas geluhta, teridah kita adalah orang yang memiliki pengharapan dan iman kepada Tuhan, pasti kita bisa menguasai diri. Beda nge menguasai diri ras menyiksa diri. Adi menguasai diri, la pe dat kita, la masalah. Adina bisa kita menguasai diri, bicara lit pe enda kemewahan si tawarken la tercapai kita, nggak apa-apa. Tapi adi menyiksa diri, adi la dat kita kai si sura-suraken kita e, banci ise pe siakap salah, kai pe la tengteng. Ku ja pe kita lawes la tenang ras si debanna, jadi pikirenta terus, e menyiksa diri. Jadi menguasai diri itu akan membawa diri kita tenang dan bahagia, damai sejahtera menjadi milik kita. Adi sisiksa dirita, berarti kita nggeluh i bas dunia enda, kita mencari penyakit untuk bisa kita beli, kita tanamkan dalam diri kita. Ula min bage. Jadi arah kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda, ibabai kal kita kerina sebagai anak-anak Tuhan. Tentu Tuhan tahu apa yang kita butuhkan. Di dalam Tuhan kita tidak pernah kekurangan, tapi cukup. Kai kin kapndu si manayaken nggeluh bas dunia enda? Ayat 6 ras 7 ndai enggo diawali arah bahan PJJ-nta. Segala sesuatu tidak kita bawa. Jadi alu bage, nggeluh bas dunia enda labo ndekah. Nikmati kehidupan yang memberikan ketenangan kepada kita. Jangan siksa kehidupan kita dengan hal yang tidak bisa kita capai. Kinibayaken, kiniteken erbahanca enda kerinana menjadi tolak ukur. Nggeluh bayak i bas kiniteken. Bayak kita labo harta doni kinibayakenta, tapi nggeluh sebagai kalak si erkiniteken. Alu bage, enda me kunci utama. E maka kai pe si lit bas kita, kita mensyukuri, menikmati. Sidalanken kegeluhenta, kita bersyukur lagi kepada Tuhan. Lit dat kita penguasaan diri, itulah yang diajarkan dalam perpulungen jabu-jabuta minggu enda. E maka kekelengen kami, arah bahanta enda, ibabai kita tole arah diskusi guna memperdalam daripada firman Tuhan si ningetken kita i bas kita ngikuti PJJ-nta. Ogeken kami, si pertama. Gaya hidup megati erbanca mesera siakap nggeluh secara keugaharian. Gaya hidup kai nge si idah berkembang i bas lingkungenta, si la sendalanen ras biak keugaharian, turiken. Adi sinen gaya hidup genduari, hidupta genduari banyak kali terlibat terjebak dalam kehidupan konsumerisme. Kai si idah merhat kita, adi langa sidatken berjuang kita mati-matian, kita terkadang melupakan Tuhan dalam memperjuangkan apa yang kita mau. Ambisi pribadi menggeser posisi Tuhan. Ulihna kai? Jadi ulihna si idah kekelengen kami, melala kegeluhen terlalu dipaksaken genduari enda. Adi ipaksaken kapndu rikutken labo kita ngasup i je, akibatna kai? Terjadi perubaten i bas jabu, ekonomi keuangan lanai seimbang. Seh makana menggerogoti ku bas jabu e mekap pinjol online. Akibatna jabu e rukrak, akibatna jabu e la siangkan, akibatna jabu e melala. Enda terjadi hal-hal yang tidak diinginkan i bas perdalanen jabu. Jadi enda persinget kal man banta, labo kita perlu pantang la top, la gia top kegeluhenta, tapi kita memiliki iman yang kokoh dan kuat yang menjadi fundamental i bas kita ndalani kegeluhen enda. Malem ateta ndalani geluh enda rikutken pemere Dibata si banci denga inikmati kita. Kesah kegeluhen la tertukur alu sen, tapi kita memperoleh anugerah Tuhan sebagai kekuatan dan yang membawa sukacita man banta kerina. E makana penungkunen nomor 2. Kai langkah-langkah gelah kita banci nggeluh bas biak keugaharian, ntah pe kesederhanaan? Langkah-langkah yang pertama erpalasken kata enda, adi siidah ayat 9 seh 10 ndai, ula kita merangap kal nandangi erta doni enda. Memiliki boleh, tapi jangan terlalu merangap, terlalu egois. Kerina enggo lit sukat-sukatna ban Dibata. E maka perlu kita menguasai diri itu penting. Tahu diri itu penting. Gelah kita kerinana banci sikendaliken dirita dalam persekutuan yang baik bersama Tuhan. Di luar persekutuan di dalam Tuhan, kita tidak bisa mengendalikan hidup kita. Tapi ada pekerjaan Roh Allah yang bekerja bagi kita. Bagi kitab Galatia pasal 5 ayat 23 ndai, penguasaan diri adalah pekerjaan Roh Allah yang bekerja di dalam diri kita. Tetap ersukuten ras nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Jangan pernah tinggalkan dalam persekutuan yang hidup bersamanya. Sebab tanpa Tuhan yang menolong, hidup kita tak berarti apa-apa. Hidup dalam anugerah Tuhan berarti hidup kita tetap mempermuliakan Ia, mampu mensyukuri karya terbesar yang Dia berikan di dalam hidup kita. Bagem kata enda ibeseh kami, i ja kurang lebihna, silahken man banta kerina sisempurnaken kata enda, gelah erguna rulih i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Salam semangat, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Keleng atendu jaminen kegeluhen man kami. Pengasup kami erbelas tole kerna Kam, ras nggeluh i bas Kata Dibata si imani kami i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.